Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Loko xiyimbeleri Xongi munhu wa munhu ni le ka lembe ra 2024 o tlhela a vuya nakambe hi risimu ra Beef a karhi a bifa xiyimbeleri Rhangani the producer na nghamu ya vona, ndzi nga vula leswaku u tirhisa nkani kumbexani wa sindzisa. Ndzi vula leswi hi mhaka ku loko hi langutini xiyimbeleri Rhangani the producer kusukela loko ku ta va ku hume risimu ra Hulu eka lembe ra 2023 leri ku nga risimu ra Beef, naswona ku bifiwa nghamu ya vona leyintshwa, ni vona ingaku vo ti byela ku va konyolola hi maendlelo ya vona. Loko va hi langutini hi ta swi vona leswaku xiyimbeleri na nghamu ya vona va na ku posta swinepe ka xiyenge xa mabulu xa Facebook ku ri ku la ta kombisa leswaku laha va nga kona va tsakile swinene. Mina hi ku twisisa ka mina i ku loko munhu a kala ku bifa u la ta ku heta matimba, kambe loko ho languta eka tlhelo ra xiyimbeleri Rhangani the producer handle ka ku va hela matimba swi tikomba ingaku vo nyanya ku kuma matimba. Hi ku endzhaku ka loko risimu ra Hulu ri ta va ri humile swi ta vula leswaku Rhangani the producer na nghamu ya vona a va ta kumeka va chava na ku posta swithombe swa vona, kambe handle ka sweswo vo nyanya ku va va posta swithombe swa vona leswi kombisaka leswaku va tsakile swinene. Se maendlelo ya lawa ya kombisa kahle leswaku risimu leri ra Beef a ri va endlangi nchumu. Hi yo mhaka mi ndzi twa ndzi vula leswaku loko Xongi ni le ka lembe ra 2024 o tlhela a vuya nakambe hi risimu ra Beef u ta va karhi a tirhisa nkani kumbexana u ta va karhi a sindzisa. Ku ri ku na loko ho languta eka tlhelo ra yena Beef ya n'wi tirhela hi mhaka ku loko ho tsundzuka na le ka lembe leri nga hundza loko ta huma album ya Joko ra vutomi ku vi na risimu ra Beef ra munhu wa munhu, hi rin'wanyana risimu leri nga fika ri n'wi veka emepeni. Kasi na le ka album ya lembe ra 2023 risimu ra Hulu hi rin'wana leri nga ku fambeni emahlweni, leswi vulaka leswaku tinsimu letiya ta Beef hi tin'wana leti fikaka ti n'wi tirhela swinene. Leswi swi nga vulaka leswaku loko ka nga humi eka Beef na le ka lembe ra 2024 kumbexana a nga tshiki ku va a bifa Rhangani the producer na nghamu ya vona, a nga va a languti sweswo leswaku swa n'wi tirhela swinene. Kambe loko hi languta eka tlhelo ra ku va a va twisa ku vava kumbexana ku va heta matimba swi tikomba ingaka swi le ku n'wi tirheleni hi ndlela yaleyo. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel, mi nga hi nyika man'wina mavonelo eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa.